Спортпа ӳнер тачӑ ҫыхӑнура. Фитнес-аэробика енӗпе яш-кӗрӗм тӑрӑшсах ӑсталӑхне туптать. Ҫавна май республикӑра саккӑрмӗш ҫул мала тухассишӗн ӑмӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри 500 районпа хуларан ӑмӑртуҫӑсем килнӗ. Шкул ачисем аэробика, степ, хип-хоп енӗпе ӑсталӑха тӗрӗслерӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак ушкӑнран кам-тӑр хӑҫан-тӑр Олимп чемпионӗ пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та вӑй-хал ҫитнӗ таран сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем туса пама тӑрӑшни ҫинчен каларӗ. Кӗҫӗннисем те аслисенчен юлмарӗҫ. Вӗсене кунта Олимп шанчӑкӗсем конкурсран суйласа илнӗ. Ҫапах та хӑшӗ-пӗриншӗн самбо керменӗ пӗрремӗш тупӑшу лапамӗ пулчӗ. Чаршав хыҫӗнче тӑракансем шутсӑр хумханчӗҫ. Шӑм-шака ҫемҫетмелӗх тӗрлӗ хӑнӑхтарусем хӗрсе кайсах пурнӑҫларӗҫ. Куракан умне тухсан ташша яра пачӗҫ. Фитнес-аэробикӑна хулара та, ялта та юратаҫҫӗ. Республикӑра ку енӗпе ятарлӑ тӑватӑ уйрӑм уҫни шӑпах ҫакна ҫирӗплетет. Унта 362 спортсмен ҫӳрет. Вӗсене ҫичӗ тренер ӑсталӑха туптама пулӑшать. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Евгений Анисимов, Республика.